sampai sidin garing nih pian, garing tetap istiqomah ngajar. 3 majelis sidin tuh narutinan, malam Ahad di Bitin, malam Salasa di Danau Panggang, malam Rabu di Mabuun Tanjung. Rutin. Sisanya ada lagi pengajian rutin beliau yang di Pondok Pesantren Darul Aman. Ada lagi yang di tempat lain. Ada lagi beliau mengabulkan undangan daripada muhibbin, para jamaah. Nah ulun ini termasuk orang narugi. Kenapa? Menyuruh sidin bajajak ke rumah ulun, pas sidin berdahulu bulik. Kena norai aja badah mo aja sudah. Kena ya hulu aja hikam tadudi pang bapadahuan aku aja. Sabar ya hulu mahadangi lah. Nggih bahaya lah. Pas kada dapat kata kawai. Insyaallah dapat barokah sidin aja tuh sudah insyaallah. Sampai garing. Lihat abah guru sekumpul bahari garing tetap ngajar. Sakit nang kayak apa aja rasa-rasa kada dirasa oleh sidin. Tetap ngajar. Itulah yang dituruti oleh abah guru Danau. Garing, penyakit macam-macam ada di awak, berjalan kada kawa lagi normal kayak biasa, diirit berjalan tuh dipapah, diirit oleh khaddam. Lapah kita melihat sidin berjalan tuh lapah benar. Ma'asyraqal tuh pian sidin saking ta'zimnya kepada Nabi Muhammad, walaupun sidin tuh kada kawa lagi berdiri, separuh parak bila mulai parak paampihan tuh sudah sidin minta berdiri tuh. Di tangan di tongkat nang anu tah nang nembabi pingkutan. Berdiri sidin saking menghormatinya. Padahal jaka sidin tuh kada berdiri kada apa-apa karena uzur benar. Dasar kau berdiri tetap sidin berdiri. Coba bayangkan. Istiqomahnya tuh luar biasa. Makanya kita tuh bila berhadapan lawan abah tuh berhadapan lawan almarhum abah tuh luar biasa titik banyu mata. Kenapa? Karena kita nang anom loyo. Kita nang anom pina koler-koleran maajar. Sidin nang uzur nang sakit tapi ternyata beliau masih istiqomah maajar. Itu yang luar biasa. Kita kada kau menuruti nang kayak itu. Kita babaya sakit sedikit nyarah dah. Malam ini pengumuman pengajian libur karena gurunya garing. Itu kita. Tapi sidin bang, tidak ada kata libur sampai akhir hayat beliau. Tetap istiqomah, baca maulid habsyi, baca manakib kemana-mana, mengajar di majelis, baca kitab tetap. Masya Allah benar itu, ngalih benar mencari itu. Nah kita mengisahkan ini bukan bertujuan untuk apa, untuk menjadi cambuk sendiri kita seorang juga, untuk menjadi cambuk. Artinya ini lo figur ulama nang kawa menuruti paguruan sidin. Abah guru sekumpul kayak apa istiqomahnya, anak murid sidin luar biasa kalau menuruti kayak apa istiqomahnya sampai akhir hayatnya. Nerima tamu tuh yang sanggup aja hari-hari. Mun ulun lagi ngegaringan nang ini, tamu datang mau bunyi nang hendak merangot aja muha hendak bemambai tulun awak gagaringan didatangi tamu merangot karena seorang hendak istirahat. Sidin garing tetap sabar nerima tamu. Banyak tamunya hari-hari dia, bahkan setiap Selasa beliau nerima tamu tuh jadwalnya di Tanjung. Mana-mana orang Tanjung, orang perbatasan Kaltim, nah hendak beelang lawan sidin taparak sedikit ke Tanjung. Beelangnya bila hari Selasa, beelang ke situ. Semuanya diterima oleh beliau. Mau orang biasa, mau orang luar biasa, mau orang berpangkat, mau rakyat biasa, semuanya diterima oleh beliau. Semuanya diterima. Ada beberapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير.
Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus hadir akhina Ustadz Awi Mahmud yang ulun biasa bertegur sapa dengan beliau lewat media sosial, biasa mengikuti kajian-kajian beliau lewat Facebook dan lain-lain. Masya Allah, beliau ini termasuk orang yang ma'ajar kada mau kada berkitab, dan kita paling senang seperti itu. Dan hendaknya masyarakat ini memiliki kesadaran yang tinggi bahwa ketika ada pengajian rutin memakai kitab, apalagi kitab itu mu'tamad, mu'tabar, kitab yang diperpegangi dan kitab itu sudah terkenal mendunia, lalu dikaji, alangkah ruginya kalau kita kada umpat mengaji kitab tersebut. Ulun biasa melihat beliau kajian kitab Fathul Mu'in, Masya Allah, kitab fikih yang artinya banyak cabang-cabangannya, Masya Allah, itu diuraikan oleh beliau. Nah, kalau beliau ada rutinan ada di tempat ini, rugi rasanya orang-orang sini mun kada mengaji daun sidin. Nah, untung benar tah kayak itu. Alhamdulillah malam hari ini bisa bermuajahah dengan beliau khususan. Pertama kali, awal marrah, Masya Allah. Alhamdulillah. Serta yang ulun muliakan tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sabab acara malam hari ini Allah menghapuskan barataan dosa-dosa kita. Sabab acara malam hari ini mudahan Allah lakas mengabulkan doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Ulun mohon maaf kada berdiri, ulun ceramah berduduk aja malam ini karena rasa-rasanya awak masih lamahan, karena ulun kemarin, minggu kemarin kurang lebih 1 minggu sakit, 1 hari di klinik, 3 hari di rumah sakit. Jadi alhamdulillah mulai malam Kamis, malam semalamnya itu awal beraktivitas kembali. Jadi hari ini masih rasa-rasa lamahan awak kayak itu. Apalagi kalau banyak namanya lami, raum penjanak. Jadi bila ulun pina cuek kawan pian mohon dimaklumi lah. Karena ulun pun sambil ini mencari keseimbangan. Kalau minanda goy rabah napa merabah badang lakian ya kakak itu tuh bang, rabah badang binian teh nyaman sedikit. Nah dintu tah. Nah alhamdulillah malam hari ini Allah mengumpulkan kita bisa hadir berkumpulan untuk mengingat sebuah peristiwa nyata yang terjadi hanya kepada Nabi Muhammad. Tidak pernah sebelumnya terjadi kepada siapapun dan tidak akan mungkin terulang kembali. Hanya terjadi khusus kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu peristiwa Isra wal Mi'rajnya beliau. Yang disebutkan Isra wal Mi'raj itu terjadi 27 Rajab. Walaupun kita ada mendapati riwayat-riwayat yang lain, kan tetapi masyhur 27 Rajab. Umur Nabi saat itu ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur, 51 tahun 9 bulan umur Nabi. Demikian yang ditulis oleh Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit dalam kitab Syarah Hadis Jibril beliau. 51 tahun 9 bulan itu umur Nabi waktu Isra Mi'raj.
Perjalanan Isra Mi'raj ini perjalanan yang berawal dari alam nyata menuju alam yang tidak bisa dilihat oleh banyak manusia. Isra minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram Makkah menuju ke Masjidil Aqsa Palestina. Itu namanya Isra. Perjalanan Nabi masih ada di muka bumi. Dan ini pun sudah membuat otak kita nih sangat-sangat takjub dengan kejadian ini. Karena pada saat itu dari Makkah menuju Palestina menghajarkan waktu 1 bulan pakai onta. Wayah ini ya mungkin orang memakai pesawat terbang dari Mekah menuju Palestina mungkin 1 jam lebih berapa ditempuh dengan pesawat yang paling cepat kecepatannya 1 jam lewat berapa itu pakai pesawat. Tapi Nabi kita Muhammad bisa melakukan perjalanan sejauh itu hanya dengan sekejap mata. Ini yang banyak dipakai qadrullah, sekejap mata. Sehingga Syekh Abdurrahman Ad-Dibai pun menulis dalam maulid beliau, "Tsumma arudduhu minal 'arash qabla ayyabrudal farash." Nabi kembali dari Arash, kata beliau, sebelum bekas sebelakang Nabi Barabah itu dingin. Datang dah nabinya. Saking satu matnya perjalanan itu. Dari Mekah menuju Palestina, ini namanya Isra. Masih ada di muka bumi dan ini bisa dilihat oleh siapapun. Ini alam yang bisa dilihat oleh siapapun. Alam nyata. Kalau kita hendak ke Mekah, nyaman aja. Asal ada paspor, ada apa visanya, nyaman aja kita hendak ke Mekah. Duitnya bang naiyanya leh, duitnya bang naiyanya bayar juga bang. Ada orang langkah Makkah tuh kata bebayaran ada gratis dibawa orang menolakakan. Ada juga nang tulak mengajut, ada juga nang kada menyangka-nyangka tatulak haji tatulak sidin. Narancak ulun kisahkan orang wadah kami berjualan sayur. Jualan sayur aja sih, sehari itu kehujungan menang dipalarkan 1.000-2.000 ya anggaplah setengah harian berjualan di pasar itu 20.000 lihat manakah 20.000 sehari naik haji nama 300 juta bayarnya haji tanpa antri mana kawa nggak kawa ONH plus gitu karena kawa juga 20.000 sehari nebak nang nukar gula di warung karena jatah hutang nggak tolak haji lah sangat mungkin. Tapi ternyata Allah berkehendak lain kepada beliau. Allah menghendaki si acil sayur ini tahun itu juga tolak haji tanpa ada persiapan, tanpa ada menabung, tanpa ada berencana. Allah menghendaki si acil itu tolak haji. Di mana jalannya? Alhamdulillah ketika si acil itu berjualan sayur tiba-tiba dilirik oleh Pak Haji. Nah Pak Haji ini orangnya mati bini, lalu mencari bini naksir lawan acil sayur. Naksir Pak acil sayur bajadian jar Pak Haji sebagai hadiah perkawinan kita ikam ko bawa tulak haji. Nah takajut-kajut acil bujuran kah jasiden menampar-nampar KPP lo kota mimpi bujuran sekalinya tanpa ada persiapan, tanpa ada perencanaan, Allah berkehendak langsung jadi. Tahun itu juga sih itulah dan ini kisah nyata yang terjadi di benua kami. Kan jual sayur aja orang naksir Pak Haji langsung melihat napang sako berjual sayur bebiranggang bang apa lihatan belahan tempurong kada itu tambahan aja itu ada bang itu artinya dasar liur Pak Haji ini naksir lawan si acil gitu nah itu acilnya artinya balo nang Pak Hajinya duda nah janda PS duda jadi akhirnya kejadian ya itulah hadiahnya. Nah kawa sidin ke Makkah karena Makkah ini alam nang kawa dilihat kawa ditunti kawa dijamah oleh kita. Demikian pula Masjidil Aqsa masih di bumi andakannya. Kawa aja kita ke Masjidil Aqsa, tapi menwayah ini ke Masjidil Aqsa pemeriksaannya ketat benar. Ketat benar pian. Ulun liur ini hendak kayak ke Palestina tuh tulak. Hendak merasai juga sembahyang di Masjidil Aqsa, tapi risikonya gagal.
Di perbatasan tuh na ai cek-cekannya jebuhannya orang mencek ada kisah uyuhnya kayak itu nah hendak masuk Palestina. Nang gair itu pulang kaloko. Baya hanya masuk pas bom Israel nyasar ke seorang. Baya bulik mati. Ya, mun seorang mati itu mungkin ada nang menangis, ada juga nang tertawa. Nah, pasti itu nang kayak itu namanya nang tertawa artinya alhamdulillah dia mati dehnya. Namanya nang menangis tuh orang nang sayang-sayang lawan seorang nang menangis tuh. Nah, nyatanya kan artinya orang yang menaruh rasa cinta dan sayang lawan seorang. Nyata abang menangis, orangnya ada lagi. Jasad sudah terpisah dengan rohnya. Hendak kayak ke Palestina cuman kayak itu bang. Nah ini Nabi Isra Mi'raj ini di alam nang kawa dilihat oleh kita. Lalu kaina dari Masjidil Aqsa urujun ilas sama. Nabi itu naik ke atas langit. Nah ketika masuk ke alam langit, ini alam yang tidak bisa dilihat oleh kebanyakan manusia. Mungkin ada nang kawa melihat tapi cuma sebagian kecil. Sebagian kecil aja nang kau melihat. Ini alam yang hanya bisa dilihat oleh orang yang dikehendaki oleh Allah. Artinya secara umum bahasanya ini alam kada kawa dilihat. Ini alam kada kawa dilihat oleh orang umum. Ini dijalani oleh Nabi. Dari langit pertama sampai naik ke langit ketujuh. Kita pernah waktu belajar kitab Dardir itu dijelaskan oleh guru kita, antara langit pertama menuju langit kedua itu 500 tahun jadi jaraknya. 2 ke 3 500 tahun. Nah, langitnya 7 pian. 3.500 bolak-balik 7.000 tahun. Kayak apa panjangnya perjalanan Nabi, tapi itu dijalani oleh Nabi. Sampai kemudian masuk ke satu tempat yang Jibril pun kada kawa masuk ke situ. Jauh perjalanan Nabi. Apa artinya ini semua? Ada alam yang bisa kita lihat dengan mata kepala, ada alam yang tidak bisa kita lihat dengan mata kepala. Dan ini nyata ada di alam semesta ini. Sekarang kita berada di alam yang kawa kita lihat dengan mata kepala. Alam dunia sebutannya. Oh, kita kawa melihat mana manusia, mana binatang, mana tumbuhan, mana habang, mana hijau, mana kuning. Kawa kita melihat karena ini alam nyata. Tapi kita akan menghadapi sebuah alam yang mata kita mungkin kada kawa melihat. Menurut orang banyak, mata orang banyak mungkin kada kawa melihat. Hanya bisa dilihat oleh orang-orang tertentu. Seperti apa? Ada alam kayaknya setelah alam dunia yang disebut alamul barzakh, alam kubur. Ada kayaknya sampai alam akhirat, nang macam-macam di situ bentuknya. Ada padang mahsyar, ada mizan, ada hisab, ada nyebrang sirat dan lain-lain. Itu alam-alam yang kita secara umum kada kau melihat mulai saat ini. Kainanya melihat kita seorang, tapi wahini kita kada kau melihat. Artinya kada kau didustakan. Pesan Isra Mi'raj ini diantaranya, hai manusia, ketahuilah bahwasanya ada alam yang saat ini kita berada di dalamnya. Saat ini kita disebut sebagai orang hidup, tapi ada saatnya kaina kita disebut sebagai orang mati. Pesan Isra Mi'raj lawan kita barataan, ada alam berikutnya yang menunggu kedatangan kita. Kita dipacang mati. Kita pacang mati barataan. Entah ulun bedudi pian bedahulu, setuju. Atau pian bedahulu ulun bedudi, oke juga. Kan ada masalah. Nan jelas kita nih pasti mati. Yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW, hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Baginda Nabi, umur umatku itu kata beliau diakhiri antara 60 sampai 70. Antara 60 sampai 70. Ya karena Nabi kita umur sidin 63, ya umatnya kurang tambah. Jika seandainya umur Nabi itu 1000 tahun, mungkin umur Nabi 1000 tahun, ya mungkin kita bisa jadi 900 tahun, 800 tahun hanya matian. Tapi karena umur Nabi kita 63, ya kisaran umat tuh antara itu juga 60, 70, 60, 70. Apalagi akhir zaman nih pian, jangan mimpi na umur panjang.
Akhir zaman ini diantara ciri mendekati kiamat jar Nabi apa? Umatku itu banyak terserang penyakit mautul fajaah, mati mendadak, mati bakal kajutan. Nah, malam ini wages sini hadir ke acara subuh isok mau mandi langgar. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Oh, maka malam tadi jurang catok terbang. Nah, itu contoh aja Pak. Nang parah lagi itu penceramah, malam tadi penceramah jurang. Timbul mati mau Israel tuh kada begeduh, nak penceramah kasih apa? Cabutnya adanya begeduh. Sudah sampai mati itu dong ada apa-apa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mun sudah tiba datangnya si ajal tuh kada kawa diundur-undur, kada kawa dimamajuakan. Lo kopang hendak mati berdahulu, aku mau ya Allah aja hidup nangka ini sangsaranya, pikiran mau masalah banyak benar menyerabut nangka baik mati belum ya Tuhan, karena kau hendak mati atau hendak kaina jam malaikat aku cabut kaina abang malaikat paham-paham melakukannya mau pang itu tatap matinya ada dah urusannya tatap cabutnya. Kita ini pasti mati, kisarannya antara 60 70 60 70 ya kayak itulah umur kita. Wayah ini kita hidup. Umur pabila kah kita ini mati? Dulu di Kalua itu ada tuan guru besar. Umurnya panjang. Sidin wafat, ulun lahir. Dan ini tuan guru besar yang pernah disebut oleh Abah Guru Sekumpul dalam ceramah Sidin. Ada aja Sidin sapupuanku di Kalua, namanya Tuan Guru Haji Luqman Hakim bin Mustafa. Guru Luqman Hakim ini bahari memang asli orang Kalua, lalu Guru Sidin pindah ke Ambilahan, Guru Barmawi ngaranna bahari pindah ke Tambilahan, Sidin pindah juga karena guru berpindah ke Sumatera situ. Lalu zaman Sidin di Sumatera, Datu Sapat tuh sudah ada juga di sana. Datu Sapat Tambilahan Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari, anaknya Datu Landak, Datu Sapat nih. Datu Sapat menjadi mufti Indragiri, kerajaan Indragiri zaman itu. Makam Datu Sapat itu andakannya di Kampung Hidayat. Kalau dari pelabuhan kota Tambilahan itu 15 menit menyeberang Bespit. Lalu dari Spit naik ke ojek ke sepeda motor 2 km kurang lebih masuk ke dalam pulang Padang Niur makam Sidin. Ngarannya Mutiara lah tunti urang emang ngaji tunti urang membuka majelis di Padang Tagah detangan orang. Begitu buka majelis Padang Tagah sih hakon mau orangnya. Karena kita lain mutiara, ada Sidin tuh mutiara yang sangat berharga, tunti urang. Nah lalu Datu Sapat itu selama apa Datu Luqman Hakim selama Datu Sapat ada di Tambilahan sana, Sidin mengaji juga dengan Datu Sapat. Nah sehingga salah satu di antara jalur sanad kitab amal ma'rifat ampun Datu Sapat Tambilahan nang kita berisi sanadnya di antaranya ada yang nyambung daripada Guru Luqman Hakim kemudian kepada Datu Sapat Tambilahan. Ada yang seperti itu sanadnya. Walaupun kita ada dapat jalur sanad dari guru-guru kita yang lain. Nah, Datu Luqman ini bebulik ke Kalua, berdakwah di Kalua. Bisi langgar sorangan Sidin, majar di situ hibok bahari bila subuh Jumat tuh jauh orang tuha berkisah nih. Ubuhan nini kita berkisah. Hibok langgar tuh bahari orang datangan mengaji lon Sidin tuh Bang. Bila ada masalah orang datangan ke situ. Nah, ini besapupuan Abah Guru Sakupol nih atasnya. Jadi Datu Luqman ini waktu Sidin wafat dicatat umur Sidin 145 waktu wafat. Wafatnya Sidin tahun 1992. Wafatnya Sidin tuh 5 Ramadan 92. 145 umur Sidin. Sidin wafat bulan Ramadan, ulun lahir bulan Syawal tahun 92 itu juga. Tahun 92 23 April 1992 itu kelahiran ulun. Wafat Sidin, lahir ulun. Nah, tahun itu juga tak. Jadi 145 itu wayah ini kalau kita cari langka benar.
mun ada juga kikiraan sako lali sako ah. Namun sidin dasar masya Allah luar biasa. Nah panjang umur sidin itu 145 luar biasa panjang. Amunnya kita wayah ini ada nah 40 mati dah. Ada nah 35 mati. Ada nah 17 mati ranjah motor truk. Handa-handa umur wayah ini. Jarang ada nang tuha-tuha kayak Datuk Lukman Bahar itu masya Allah. Nah, dari situ tuh kita sadar dari peristiwa Isra Mi'raj ini ada alam setelah alam dunia, ada alam lain di balik alam dunia. Setelah alam dunia kita akan menghadapi kematian. Datu-datu kita Bahari matian sudah. Datu Lukman Hakim sudah wafat di Kalua. Abah Guru Sakumpul sudah 19 tahun meninggalkan kita. Tahun 2005 beliau wafat, 19 tahun sudah beliau meninggalkan kita. Banyak kita melihat peninggalan beliau, utamanya anak-anak murid beliau yang mengikuti jejak langkah beliau, masya Allah. Tapi hari ini kita diberikan kabar duka lagi. Salah satu murid Abah Guru wafat, yaitu yang mulia Abah Guru Danau. Ada yang mencatat kelahiran beliau itu tahun 1951. Ada yang mencatat, wallahu alam, ada yang mencatat 1950, pokoknya sekitar 1950-an. Berarti kalau hari ini 2024, berarti umur Sidin berapa? 73-an lah. Kurang lebih seitulah wafatnya Sidin. Ini murid Abah Guru yang masya Allah. Ulun mulai lagi bujang mau empati pengajian Abah Guru Danau itu. Sepeda motor mulai keluar. Tulak terus bila hari imbah asar itu sudah ada siap tulak kawadah Sidin. Kita melihat seperti beliau itu tidak hanya memberikan papadah nasihat ilmu kepada umat, tapi beliau juga memberikan doa yang tidak pernah lepas. Doa itu berkaitan dengan kenyamanan ekonomi masyarakat. Sampai Sidin itu pepasan kawan-kawan kita yang belajar di wadah Sidin. Kalau ikam dia Sidin jadi guru, jangan kada ingat mendoakan anak murid, wabil khusus doa yang berkaitan dengan dunia dan akhirat. Nah makanya dengari doa Sidin tuh biar nang mana cari duit mudahan kada tapi ngalih ya Sidin. Itu tuh bila imbah tentang mengajian. Nang mana belum bahasa bidang motor mudahan kawan lokar ya Sidin. Nang mana artinya belum isi mobil mudahan kawan lokar mobil, nyaman ke majelis ya Sidin. Nama-nama belum kawin mudahan lakas kawin ya Sidin. Itu didoakan Sidin tak. Nah mana sudah kawin cukup seikong aja ya Sidin. Itu doa Sidin aja tak. Doakan Sidin. Sidin mencontohkan kepada kita anak murid itu jangan lupa didoakan masalah dunianya juga. Amun inya kada berduit kira-kira ke majelis kawalah. Dah kau aja guru kayak apa nuker pertama adalah orang nuker pertama terima kasih lah dede catat orang di buku stambok di buku bon catat orang berapa liter pertama kada kawa penting je guru inya berduit supaya inya kawa ke majelis supaya inya kawa hadir. Itu tuh masya Allah selalu terngiang-ngiang di telinga kita. Dan beliau itu kemana-mana aja kada mau malapas maulid habsi kecuali bulan maulid Sidin baca maulid tiba. Bila lain pada itu pokoknya sebelum acara bahasanya wajib baca maulid kayak itu Sidin wajib baca maulid. Sidin baca maulid cepatnya setengah jam tuntong maulid habsi baca Sidin taruh syairnya 2-3 buting cukup sampai Sidin garing nih pian garing tetap istiqomah ngajar. 3 majelis Sidin tuh narutinan, malam Ahad di Bitin, malam Salasa di Danau Panggang, malam Rabu di Mabuun Tanjung. Rutin. Sisanya ada lagi pengajian rutin beliau yang di Pondok Pesantren Darul Aman. Ada lagi yang di tempat lain. Ada lagi beliau mengabulkan undangan daripada muhibbin para jamaah. Nah ulun ini termasuk orang narugi. Kenapa? Menyuruh Sidin bajajak ke rumah ulun pas Sidin badahulu bulik. Kena norai aja badah mo aja Sidin. Kena ya hulu aja hikam tadudi pang bapadahwan aku aja. Sabar ya hulu mah hadangi lah. Nggih bahaya lah.
pas kada dapat kada kawai insyaallah dapat barokah sidin aja tuh sudah insyaallah sampai garing. Abah guru sekumpul bahari garing tetap maja sakit nah kayak apa aja rasa-rasa kada dirasa oleh sidin tetap maja. Itulah yang dituruti oleh Abah Guru Danau. Garing, penyakit macam-macam ada di awak, berjalan kada kawa lagi normal kayak biasa, diirit berjalan tuh dipapah, diirit oleh khadam. Lapah kita melihat sidin berjalan tuh lapah benar. Ma'asyraqal tuh pian sidin saking ta'zimnya kepada Nabi Muhammad, walaupun sidin tuh kada kawa lagi berdiri, separuh parak bila mulai parak paampihan tuh sudah sidin minta berdiri tuh. Di tangan di tongkat na anu tah nang nembe pingkutan berdiri sidin saking menghormatinya, padahal jaka sidin tuh kada berdiri kada apa-apa karena uzur benar dasar tak berdiri tetap sidin berdiri. Coba bayangkan istiqomahnya tuh luar biasa. Makanya kita tuh bila berhadapan lawan abah tuh berhadapan lawan almarhum abah tuh luar biasa titik banyu mata. Kenapa? Karena kita nang anom loyo, kita nang anom pina koler-koleran maajar, sidin nang uzur nang sakit tapi ternyata beliau masih istiqomah maajar. Itu yang luar biasa. Kita kada kau menuruti nang kayak itu. Kita bebaya sakit sedikit nyarah dah. Malam ini pengumuman pengajian libur karena gurunya garing. Itu kita. Tapi sidin bang tidak ada kata libur sampai akhir hayat beliau. Tetap istiqomah baca maulid habsyi, baca manakib kemana-mana, mengajar di majelis, baca kitab tetap. Masya Allah benar itu, ngalih benar mencari itu. Nah kita mengisahkan ini bukan bertujuan untuk apa, untuk menjadi cambuk ke sendiri kita seorang juga, untuk menjadi cambuk. Artinya ini lo figur ulama nang kawa menuruti paguruan sidin. Abah guru sekumpul kayak apa istiqomahnya, anak murid sidin luar biasa kawa menuruti kayak apa istiqomahnya sampai akhir hayatnya. Nerima tamu tuh yang sanggup aja hari-hari. Mun ulun lagi ngegaringan nang ini, tamu datang mau bunyi nah anak marangot aja muha anak bambai tulun awak gagaringan didatangi tamu marangot karena seorang istirahat. Sidin garing tetap sabar nerima tamu. Banyak tamunya hari-hari bahkan setiap Selasa beliau nerima tamu tuh jadwalnya di Tanjung. Mana-mana orang Tanjung, orang perbatasan Kaltim, nah hendak beelang lawan sidin taparak sedikit ke Tanjung. Beelangnya bila hari Selasa, beelang ke situ. Semuanya diterima oleh beliau. Mau orang biasa, mau orang luar biasa, mau orang bapangkat, mau rakyat biasa, semuanya diterima oleh beliau. Semuanya diterima. Ada bubuhan pejabat nang beelang, bubuhan jenderal, bubuhan polisi, bubuhan gubernur, bubuhan bupati, bubuhan macam-macam nang beelang. Semuanya didoakan oleh beliau, masya Allah. Sabarnya sidin nerima tamu gitu. Muka kaya ulun kada sabar sakos na bememeh juga biar. Muka kaya ulun nah awak pina mine-mine raom-raom tamu datang cari we pulang. Anu guru wae ini hutang banyak bener guru wae. Anu laki pina balali, pina mana ini. Mau bener. Apalagi nang pina berhutang bunyinya berhutang, berhujung-hujung minta bayar ya kan wan guru. Ini ngalih bener menghadapi nang kakak itu. Jadi kita masya Allah hari ini kita ditinggalkan oleh beliau. Ya Allah mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau. Mudah-mudahan Allah berikan rahmat yang luas kepada beliau. Allah sediakan sorga yang tertinggi untuk beliau. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita melihat sesuatu yang seperti ini kita ingat juga bahwa kita pacang mati. Pacang matian kita nih berarti. Lalu bila kita tahu kita pacang mati, apa gerang yang kita siapakan? Ujar Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Siapa nang masuk ke dalam kubur tanpa ada perbekalan, itu ujar Sayyiduna Abu Bakar Siddiq kayak orang ka laut kada bakapal. Kira-kira mun ka laut kada bakapal selamat lebihan. Kira-kira naik di atas galon aja lah. Maapong di tengah laut, kira-kira selamat lah ya. Nang bak kapal aja gair kalau kau ada selamat. Ini laut loh, lain Sungai Barito, lain Sungai Banjarmasin, laut.
Apalagi laut nang kayak Samudra Atlantik misalnya. Jangankan artinya kapal kita nah halus, Titanic aja tenggelam di Samudra Atlantik. Ya lah, ingatlah film Leonardo DiCaprio bintangnya nang film Titanic tuh Pang. Film Titanic, kapal Titanic nih bunyi hendak menaklukkan dunia, artinya satu-satunya kapal yang dibanggakan saat itu paling ganal hendak menjelajahi Samudra Atlantik. Kenyataannya taranjah gunung batu kenapa gitu, gunung es, gunung batu, taranjah gunung es, rungkang kapal buntus, ngarannya buntus masuk banyu, handa bakal lagi ngarannya masuk banyu, ya ngarannya kapal lah masuk banyu, habis ya. Kayak apa aja menutup terdahulu banyu masuk tinggalam, bak kapal kok bisa tinggalam, apalagi kada bak kapal, bak kunyong aja lah, mulai subarang ini nanya barang ke sana, awang selamat, mun kada ditampur umbak hilang awak hiyo memakan, atau paus nam untal, napa-napa kah? Kada pajang salambat mun kada bakapal. Kayak itulah perumpamaan. Orang masuk kubur tidak ada perbekalan. Sembahyang kada digawe. Ayo biar. Maka sembahyang ini satu-satunya perintah yang langsung Nabi lo menerima dari Allah. Pas malam Isra Mi'raj itu ditampaikan Tuhan sudah lawan Nabi. Summa ata ala qaumin ترضخ رؤوسهم بالصخر كلما رضخت عادت كما كانت ولا يفتر عنهم قال من هؤلاء يا جبريل قال هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة. Malam Isra Mi'raj Nabi mendatangi suatu kaum itu artinya sekelompok manusia, lain kaum langgar. Sekelompok manusia, Nabi datang ke situ, maaf Pak, nih kapalanya dipecahkan pakai batu. Kullama rudikhat adat kama kana, tatkala dipecah kapalanya tabulik ulang kayak asal. Sehingga kada beampihan. Lalu Nabi pun bertakon, siapa mereka itu wahai Jibril? Jibril menjawab, mereka itulah nang kapalanya berat menggawi sembahyang nang difardukan. Orang nang barat kapalanya menggawi sembahyang fardu itu risikonya dipecah kapalanya. Apalagi kada bersembahyangan nang parai lalu, mun parai lalu batamat tuh murtad udah nya, dan nang parai gara-gara kuler sembahyang ka jurang kuler apa kaina kada jadi sembahyang. Subuh melandau, tengah hari istirahat, kelapahan, ngantok, guring siang, bangun langsung begawi, asar rahat begawi, maghrib gulik-gulik dari gawian, isya kelapahan, full 5 waktu parai. Tuh kada balang kambingan lagi, balang hadangan, pulus hirangnya parai lalu. Ada lah orang kayak ada bener. Apalagi wayah ini, jar Nabi mendekati kiamat, idha'atus shalah wa zakah. Sembahyang itu disia-siakan, zakat disia-siakan. Mun kita kada sembahyang amalan apa nah hendak dipalar. Umroh hari-hari lah. Puasa hari-hari lah. Puasa Ramadan sebulan tuh hok mahadang hanya 2 hari puasa, 28 hari lagi hari raya. Sudah behitung nang kayak itu. Kayak apa? Apa nah hendak kita andalkan? Maka sembahyang ini kunci berataan. Amun nang lain, amalan nang lain tuh didudiakan. Sembahyang nang dicek pendahuluan. Bila sembahyangnya beres, amalan lain mau umpati aja. Sembahyangnya kurang beres, amalan nang lain tuh umpat kurang beres. Nah makanya zadnya kita, zadinnya kita, perbekalannya kita, itu sembahyang paling utama. Kita perhatikan, jangan sampai pian tak umpat-umpat lah ilmu nabat amat sembahyang. Ada 2.500.000 nabus surga Firdaus. Ada, tapi gurunya mati Bang sudah. Jadi waktu gurunya hidup itu ada apa lagi anak murid nih kada sembahyang, asal bayar menapus sertifikat surga Firdaus 2.500.000. Jadi bila mati kena anda dihiga kain kapan sertifikat tadi. Jadi bila malaikat nakoni man rabbuka, cek sertifikat. Ya itu
gurunya kabeh pintaran, anak muridnya hakon. Nah, eta mati bang sudah gurunya alhamdulillah mati. Jadi kada ada lagi nama ajarkan ajaran sasat kayak nah mati sudah. Cuma anak muridnya nih sapaleh ada nambah tobat, sapaleh ini wallahu alam. Ya apakah nasibnya pulang? Maka dipadahi pintar benar menjawab. Bisa benarnya menjawab. Lancar pada seorang yang memandir ketuhanan. Tamatnya bukan sembahyang. Atau pian umpat ilmu nang sembahyang beburung sasat juga. Ini ada sembahyang beburung. Usalli fardal maghribi wal isya'i was subhi wal dhuhri wal asri borongan lillahi ta'ala. Jadi sekali sembahyang aja 17 rakaat langsung sekali hadap. Seharian ada sembahyang lagi. Nyemulah hukum seorang. Sedangkan menjamak sembahyang aja ada aturan, ini jamaknya kali limanya. Dasar bujur menjamak nyentok kali limanya dijamaknya. Orang menjamak zuhur lawan asar 6 boleh, maghrib lawan isya 6 boleh dijamaknya kali limanya jamaknya. Jadi seharian jadinya parai kan kada bersembahyangan lagi. Protes hakik sahana kita. Apa jawaban? Baik, ya aku sembahyang. Tapi pintaran menjawab. Ya itulah orang hati sombong sudah. Makanya ciri orang sombong itu kan dua, batrul haq wa ghamtun nas. Batrul haq ini menolak kebenaran. Sudah tahu itu salah diingatkan orang tetap punya menolak. Nah, itu batrul haq orang tuh di hati itu sudah diliputi kibir, diliputi sombong, takaburnya minta ampun sudah dalam hatinya. Nah, jadi kita sadar-sadar bahwa kita pacang mati, ayo persiapkan perbekalan kita untuk menghadapi kematian. Hidup di dunia ini satu mat aja bang, satu mat. Jadi apa kita di dunia ini hendak bakal kalahian. Ini bakal kalahian, bakal kancangan orang gulu sampai bematian. Ketiadaan, bakal kancangan orang gulu karena jadi hasil. Jangan, kamu empat siapa aja? 4 Anies kah? 4 Prabowo kah? 4 Ganjar kah? Itu nanti dibahas. Terserah orang 14 Februari hendak mencocok siapa? Hati nurani masing-masing gunakan. Orang hendak menyucok Anies terserah orang, Prabowo terserah orang, Ganjar terserah orang, hak-hak orang. Maka kepada pian yang memiliki hak suara 14 Februari segera datang ke TPS, gunakan hak suara Anda karena satu suara Anda mempengaruhi untuk bangsa ini. Barakat pian 6 sabuting tuh lalu bertambah angkanya sabuting. Tasarah nampian cocok risiko masing-masing. Pian pengguru jumpa siapa? 4 Anies kah, Prabowo kah, Ganjar kah? 4 siapa? Aku 4 bini kok. Ada aku 4 orang, 4 bini nyata nyaman, bini di bawah, awak di atas. Ada betaha lagi luput. Ya lah. Ada tapi minik kada. 4 bini ranai. Ya. Nah, dintet. Kada usah abot, usah bakalahi. Dunia cuma sementara. Apalagi babaya bakal kancangan urat gulu ketampilingan sampai batimpasan. Coba pian pikirkan. Berarti murah bener lah harga nyawa tuh. Harga roh tuh murah bener lah. Sampai gara-gara cekcok muntung sampai batimpasan. Coba pikirkan alam ini satu mat aja. Hidupnya satu mat aja. Nang satu mat ini digunakan baik-baik. Jangan nang satu mat ini digunakan untuk hal-hal yang sia-sia. Jangan kasihan kita satu matanya hidup di dunia ini. Jadi kesimpulannya perjalanan Isra Mi'raj ini mengingatkan lawan kita barataan bahwa setelah alam dunia ada lagi alam-alam berikutnya. Ada lagi alam seperti itu, alam berikutnya ada lagi. Jadi kita sadar-sadar persiapkan diri kita untuk mati. Guru-guru kita sudah pulihkan. Abah Guru Sokumpul sudah 19 tahun meninggalkan kita. Guru-guru kita sudah banyak membulikan. Abah Guru Danau sore tadi sudah meninggalkan kita. Tinggal kita nata tinggal ini. Bapikir apa kata Buhan Sidin nyaman. Buhan Sidin banyak bertinggal amalan. Apalagi ke Abah Guru Danau tuh maajar hari-hari. Belum lagi amal jariah Sidin pian. Itu bila ada masjid Sidin tuh pasti tehelnya akolah ya Sidin. Lantainya. Tidak hatapnya akolah. Nih aku menyumbang samin saya ini Sidin. Banyak amal jariah Sidin. Himong benar Sidin tuh di alam kubur. Himong benar Sidin di alam barzakh. Kenapa? Karena sudah banyak bertanam kebaikan. Ada kita apa nah kita tanam? Pikirkan masing-masing.
Nah pikirakan masing-masing. Itu jagin yang disampaikan ulun minta rela. Mun ada salah ada khilaf mudahan hadir beratan panjang umur sehat afiat hidup berberkat. Nah semuanya mudah-mudahan selamat dunia selamat akhirat, sukses dunia sukses akhirat. Bijahin nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majma'al mubarak. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela kalau ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.